Dèní rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 17 tut 1 ciq kèní 6 ciq hø màmvsø̀ng ngà kelv́m. Yesuí ang koqcv́nrì svng nøt vtøtlv́m rà màbung dø nø wá màshvla. Wedø ínìgø nøt vtøt rà dvbung lún nò gǿ mv̀ng nø mvhoq longe. Cv̀mrécè yarì taqkèní tiq gǿ svng nøt vtøt dvzv́l bǿò gǿ svng nø ang lóngjvk taq luklv́ngmè tiqchv̀ng dvchòng dv́ng tìnúng vdùng svng gul bǿò lòng nø wegǿ dvpvt teshvlae. Namaq nàyáshìnøng nvnvm nvchvngrìí nàlé vtnøng nìnø ang svng èngv̀nò. Ang vwv́ngshì rà nìnø ang mvrà èchotnàò. Tiqni taq shvngøt kvt nàlé vtnøng nø shvngøt kvt vwv́ngshì rà nø namaq svng ngà nøt vwv́ngshø̀nge wa rà nìnø ang svng èchotnànøng a lòe. Wekvt dvzv́rrìí vkàngpè svng nøngmaq svng kv́mnøt shèlut aqshà wa røtshìe. Vkàngpèí namaq kv́mnøt nø mvngashí tiqchv̀ng dv́ngte cè wa la èv̀lnøng nìnø bvløng yøngshǿng yagùng svng namaqí yayv́ng kèní yø nvng èposhì nø nvmukdvra taq èyòv́m èv̀lnøng nìgø ang nø namaq kà tā longe a lòe. Dèní gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̀nnøng shvngbe svng oqà.